Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab kuv los qhia peb mus download kuv lub app hais txog kuv phau ntawv saib ceeb zoo phem peb yam lus 100 xyoo na. Ok, nyob rau hauv Google Play Store thiab uas dab tsi ne, Apple lub Store na. Ok, so ntawm no yog Google lub, ces nej mus rau hauv Google na, nej mus rau hauv Google ntawm nej lub phone no ces nej cia li mus ntaus ib qho, qhov search na, lub npe na, ok. Ces nej cia li mus ntaus lub npe hais tias phau ntawv saib caij nyoog. Ok, nej ntaus li no xwb ces tawm los li no na, tawm los qhov nej pom no ces nej nyem rau ces nej cia li pais download los ces nej cia li install rau nej phone xwb na. Ok, qhov no yog qhov uas kuv qhia peb kom nej mus rau hauv Google. Ces ib qho thiab yog tias nej cov muaj lub iPhone na, nej cov muaj lub iPhone no ces nej mus rau ntawm no tib yam, kuv qhia nej mus. Ok, iPhone no ces nej ntaus tib yam na, ok, nej ntaus tib yam hais tias phau ntawv saib caij nyoog. Ok, ces tawm los ntawm no na, tawm los li ntawm no nej pom no ces nej cia li nyem no rau ces nej mus download ntawm no los mus. Ok, nej lub phone mas yuav pom txawv li qhov kuv pom kuv show rau nej ntawm no, ok.